Assalamualaikum, hello guys, welcome back to my channel. Kali ini aku akan ngelakuin my top 10 favorite squishy. Sorry banget ini bad lighting karena ini udah jam 8 malam, jadi kayak bad lighting gitu. And ya, kalau jangan kelamaan, let's get started. Jadi sebelum aku ngelakuin my top 10 favorite squishy, aku mempersiapkan ini. Jadi ini tuh catatan my top 10 favorite squishy dari nomor 1 sampai 10. Oke. Ini yang pertama aku siapkan. Yang kedua aku siapkan the box of squishy. Jadi ini semua squishy yang akan aku gunakan. And yeah, let's get started. Jadi squishy yang paling aku suka yang ke-10 adalah ini. Medium toast. Jadi ini medium toast. Jadi itu matanya ini awalnya ada 2, cuma satunya hilang. Jadi ini yang awal dan ada keychainnya. Ini yang awal. Dia soft and gak slow. Dan aku ubah menjadi ini. Medium toast with pink jam. Jadi aku kayak tambahin adonan slime aku yang gak jadi. Terus malah jadi kayak gini, kayak jam gitu. Kayak selai gitu ya. Sama soft and gak slow rising. Cuma ini gak ada keychainnya. Lanjut nomor 9 adalah Hello Kitty Waffle. Okay. Jadi ini Hello Kitty Waffle. Oh ya, kelemahan ini dua itu jelek ya, karena ini squishy pertama aku. Kayak squishy awal-awal gitu. Jadi ini Hello Kitty Waffle, ada sprinkle merah, ada drizzle warna merah dan sprinkle warna-warni dan ribbon atau pita warna coklat. Ini soft cuma nggak slow. Dan ini sudah defect. Parah banget defectnya. Nggak terlalu sih. Lanjut yang ke-8 ada mini capybara sunhead. Okay. Ini dia mini capybara sunhead. Ini yang replika. Dia slow. Slow kan? Yang ke-7 ada mini Hello Kitty headband. Oke. Jadi ini mini Hello Kitty headband. Baunya tuh enak kayak bakpao gimana gitu. Ada yang warna biru. Ini slow rising. Oke. Dan ada yang warna merah. Dan ini dua-duanya ada keychainnya. Saya copot. Lanjut yang ke-6 ada tofu. Tofu warna biru. Cute. Ada papa. Baunya papa. Slow. Ini awalnya nggak ada gantungannya. Tapi ini awalnya ada gantungannya. Cuma ini gantungannya aku pindah ke sini. Karena ini lebih bagus ada gantungannya. Slow rising. Ya. Dan that is a keychain. Lanjut ada jumbo onsen bun.
Jadi ini yang warna kuning sudah di fake banget, slow rising, tapi agak hard. Di fake. Yang hijau juga udah defected banget. Ini kurang slow tapi lebih soft. Dan dua-duanya ada gantungannya. Bukan kece tapi gantungan. Lanjut yang keempat, aku ada jumbo peradaban. Jadi ini jumbo peradaban ada dua. Ini yang ada yang melet, ada yang pengribon. Kita pakai yang melet dulu. Jadi ini belum ada defectnya. Dan ini ada gantungannya juga. Lanjut ke jumbo peradaban with pink ribbon. Ada tagnya. Maksud aku ada packagingnya. Let's open it, the packaging. Ini bisa dibuka. Dan ada tagnya. Oke, lanjut yang ketiga ada jumbo emoticon bread. Sorry suaraku serak karena aku udah mulai ngantuk. Jadi ini jumbo emoticon bread. Aku nggak tahu namanya, makanya aku bilang aja ini jumbo emoticon bread. Ini soft and slow rising. Slice-nya bisa slow rising. Kan? Oke. Lanjut yang kedua ada mooncake. Jadi ini mooncake ada kicinya. And that is a kece. Lanjut yang pertama, aku suka smile bun. Jadi ini tuh smile bunnya. Karena ini super duper soft dan warnanya kuning, aku suka cute and super duper slow rising. Oh my god, kayak Hayaro album gitu ya. Oke, segitu dulu video aku. Jangan lupa untuk kasih like, comment, subscribe, and share. Dan selamat datang di channel aku. Bagi subscriber yang baru, yang sudah subscribe, aku berterima kasih banyak. Yang belum subscribe, jangan lupa subscribe. See you next time, see you next video, and bye bye.